Te khuyong. Hello. Te mo. Toi ong hem hai lang lo ve. Ka vun phi ta se thong. Ka vun ka vun phi phi mi se. Tangku te pawl he an i tel ro lo te. Kan petlai kho hna lo eh thong. Kan kan u le pawl kan u le pawl kan te pe si te kan duh ngai nain. Ka ka chim chia nan. Khuyong kai cang ko kha. Ma okay. Thok pa la ma. Hello. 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 Baya. Ah, lamma thu ta. Oh, ko nan thei ma. Oh. Thang thang chang ko. Oh, ko nan thei ma. Van. Ah, van van hu tu kha bia na chim chan ah tlawmpal te mai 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 kha na vun naih deuh hau te men la na phone kha. Hello. Eh. Okay. Hello. Ko nan thei ma. Thei thei. Hello. Hello. Kan thei. A ther deuh mi lo. Okay, okay. Tha tuk, tha tuk. Okay, okay. Asi asi. Ka vun san ta lo ma. Na san kho khan hun test lo cun hun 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 nek sak ta. Te te. Vun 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 san du hlah. Vun hek vun hek ko. San du hlah. Thong he. Ka vun ti hun pa hram ah. Na san kho khan hun test lo cun Vun san ta le nga na nga lo kha. Ong. Tin. Kan line tha ko mu. Okay. Facebook live ah kai cang. Ah, van thok kho si cang ko tiah. Okay. Kha ah kan hnu lei ah naizang ah khan kan rak chim cang bantuk khan ah naruk zan hi ah hika hin uthong Chanthong Ling te pawl kha bia kan ruah te lai tiah kan rak i timh ciami si. E mah in khan ah zeidah kan ruah hnga ti kha kan van i ceih tikah khan ah kan pa le kan u le pawl nih cun lai zun hla nan ti mino pawl nih cun nungak thangṭhatnak hla an ti e. E Laimi nih kan phuahmi tete sakmi tete thla le bia pawl a si ah Lai ca Lai holh Lai hla pawl hi kan nunning le kan identity te kan sining he a pehtlai ti kha atu chan taluan he dawih in mun hmuhmi le kan zumhmi kha si. Cucu al awk ṭha lo in kan ca kan holh ahhin kan nunphung kan sining a lang ti kha zakhat ah zakhat a si khawh lo hmanh ah zakhat ah sung zeimawzat tam deuh cu vun zumh a si tikah khan Laimi Laimi huappi cun kan ti kho lai lo asinain kanmah he kan naih niam deuh mi kan vun ti khawh tawk tein kan vun in banh hna i ka hin U Thawng Chin Thawng Ling zapi nih vun theih ahcun va pual cun ka hin kan pa Van Hu Van Man Hu cun ka hin BH Van Or Reverend Tuan Peng Thang zong nih rak chim len cang i ani hi cu na min theih pah ngai la ka post a tuan mi si atu lio ah U Thawng holh in cun lolo sei ah Hakha post tuan mi si e ka hin kan pa Reverend Naram Hu Khrihfa hlabu zong sorry Khoya kan ti lai te hlarembu zong cauk te a kan chuah piak i cun Carson Gospel Team hiti bantuk Sangfeng Gospel Team ti bantuk ah Pathian thangthatnak hla tha tha tampi a kan phuah piak mi lawng si loin ram le miphun dawtnak hla ram hla te tampi a kan phuah piak tu kan pa si. Hi hi hna hi tuan hi kan nu le zong tahchunhnak ah kan nu hlawn pi hlawn tang te hlawn tang hi ti bantuk a dangdang te zong kha marun hi ti bantuk cun pi thla meng hi ti bantuk zong kha vun sawm kan duh ko hna khom zong kan tim asinain atu lio kan ding cang cu zapi nih theih a si bantuk in khan lengchuah le i pehtlaihnak kha a har deuh tikah kanmah tawlreltu lei kap chambaunak ruangah kan kan lungkhan in atu nak tam deuh pi in khan kan nu kan pa le nih kan telpi hna seh ti kan duh cun chanthar lei chanthar lei lei ah hla phuahmi a chunnak ah thawngbawi hi ti bantuk midang dang zong kha vun telh khawh kan duh ngai ko nain kan sining nih kanmah chambaunak ruangah kan tlamtlinh lo caah khan nan kan theihthiamnak lai nawl kan in duh ta hna. I a hnu dot ahcun hinak tlamtling deuh tein kan bia kan hla kong kan nunphung kong ah khan zeitindah a si timi kha pehtlaihnak kong ah tlamtling deuh tein ruahnak zong kha tuah khawh kan rak zuam te lai ti zong van thanh ta kan duh hna. I Chinland Post thazaang rak kan petu cun hihi Chinland Post thazaang pek lawng si loin Lai nunphung Lai hla Lai holh Lai Laimi lakah zeidah a cang timi theih a duh i tha a rak petu vialte hna nan zapi te cungah khan upatnak kan in pek hna i kan i lawm ti zong kha hmaisa bik ah van chim ta ka duh. A si ahcun biahalnak ah kan vun kal colh ko lai i atu ka biahalnak dingmi hi a pali tein nan pali te caah khan a khatmi si caah khan pakhat hnu pakhat tein nan ka lehnak dingah kan nawl duh hna. I a pakhatnak biahalnak cu hla hi fung ne hrawng dah nan phuah a cheukhat cu a zah lom zong nan kho men a zah zong nan ko lai mah caah khan ka hin bik suru te ka ruahmi pavan BH van te fung ne hrawng dah na phuah fung ne na phuah cun a chang ah khan kan pa Reverend Laram Hu vun te selaw mah di in Pu Van Van Hu mah di in U Thawng mah a sang sang te in te nan phuah mi zat te kha vun kan chim kho law Pathian hla Pathian thangthatnak hla he zun hla he ram hla he te cun len hla ti zong kha kan vun ngaih rua khi bantuk tete hla phunphun nan phuah mi chung in khan phung hong na phuah timi te kha ka hin pavan man or kha vun phat selaw vun simasa selaw pabika. Kai lawm. Kei ka hla phuahmi hi a phun tu a tam. Ram hla, Pathian thangṭhatnak hla, zun hla, cun zun hla kan ti tikah hin nungzun timi a um i cun thi zun ngaihnak hla, cun lenzai, lenzai timi cucu a si a zate dihlak fonh ahhin 500 hrawnghrang fung 500 hrawng ka phuahmi si. Okay, kan i lawm. E fung 500 a tam tak mi si. Cu a si ahcun cucu ka pa ka hin ka pa Nancy pa Rebecca Ram Hu ani hi hlarem bu zong cauk tiang zong in a kan chawnhpiaktu kan pa si. E hla lei he pehtlai in rian tampi zong ngeimi si i na phuahmi tete kha Pathian thangṭhatnak hla he hlarem bu he cun solo zuamnak he ti pakhat a pak hlasa zuamnak ti bantuk te quartet zuamnak ti bantuk zong ah khan field mi zong kha tampi men lai na cin kan tawk te phung za hrawng dan a phuah timi. Oh, cinken awk kaa harh ngai i kei hi ka la phuah a tam bik cu hlarem Pathian thangṭhat cu gospel hla pawl kan ti le cu atu i thawngṭha chimtu pawl i an vahpi mi pawl tete hin ka phuah. Cun ngakchia sak ding pawl Sunday school lei i cawn ding pawl ka phuah. Ramhla ka phuah. Cun amah le Jubilee Civui Conference ti bantuk i tonnak cawnnak paohpaoh i donnak i thlah tete kha le Jubilee thla thih le loh an ton tik i chungkhar hna nih thih le lohnak he pehtlai in mithi thla tete pawl zong kha ka phuahmi hi um pah hnuai hi a dihlak hin Pathian dawtnak thawng in 3500 hrawng cu a si rua ti hin ka ruat i cun CCOC, CMC ti bantuk ramthar rianṭuannak ca hi a pipa in ka phuahmi pawl kha an si. I cu vialte cu ka phuahmi a si ti kha ka vun chim ta ka duhmi si. Okay. An lawm. Ah, eh, zia pavan hi a kan chuahtak bang eh. Hello boya. Khat te. Kan chawn ṭhan te lai. Okay, okay. Van chawn ṭhan te lai. Thawng ah vun kal ko lai e. Ah, internet lai tamtin na deuh rang simin lai. Ah. Kan si ko ma? Oh, si, nga ko, nga ko. Eh, sila ka lawm ngai. Atu i kan u le kan pa le an chimmi kan ruah cu kei ka hla phuahmi na cu chim tlak khi si lo. E ka thoknak hi 80 kum riat hrawng ka si ko e. E zun hla kan timi hi pakul tling lai lo. Cun Pathian thangṭhatnak hla, civui hiti bantuk, cun thawhṭhan Christmas hla hiti min ti te cu kei phuah ve. Mah zong cu pakul hlei tling lai lo. Hi ka philhmi le a tlaumi um ka rak ṭial lo ca khan mu. Mah te lak te 40 hmanh si lo ti nak cu. Alo. Okay. E as a asi ahcun pakhat ah vun hal colh ko hal ning law. I hla kan phuah tikah hin cheukhat sining ahcun zeidah um ti a si ahcun thinlung khi Mirang nih feeling an ti te kanmah nih kan ton takmi hla kha nun tak nih a ton nih hla fung khat fung hnih te lawng a phuah ko nain kha a hla phuahmi kha chan zeimawzat tiang zong a nung i sakmi hla tampi an um. Cun cheukhat cu kan vun ti bantuk khan thizun ngaih hna an vun si khan cun kha mathi na an khan a va mah hra khan pasak a si i mati khan khi a hei tang ko. Cun cheukhat cu zong cu nungzun ngaihnak a va si zong ah khan lapsawng an va timi va si zong ah khan zeimawzat khi Kawl holh ṭheo cun a paoh paoh lo kha va si i a lar le lar lo kha kan va ti hnga ma zapi nih vun sak deuhmi te hlanung nung lo gospel song lai in kan chim si cun hlanung nung lo khan a va kal hnga i khi vun peh tonh lengmang mi le chanthar nih vun zulh lengmang mi hla kha an um. Cu kha cu a lo min um i khi bantuk zawn ah khin zeitindah hla hi mi thinlung chungah a caam deuhmi hla pawl hi pakhatnak ah a um kho tiah chanthar nih kan ruahmi cu a hlabia ruangah a si kho men. Pahnihnak ahcun a hla aw ruangah a si kho men. A aw hna kha zapi nih a tahchunhnak ah a thawng nih sakmi cu ka van philh cu nunnak thlalang lo kha Nunnak dawt bik na dawt bik nun nem cu phunsang valpa lunghnem tu ah timi hla kha kha hla hna kha a vun ngaih ahcun a bia in cun ṭha tuk a si nain khan rek vun sak awk ah khin zapi vun sak awk ah khan a tum zong kha guitar vun tum awk zong ah khan zapi caah khan a tluang lo mi lo a har deuh mi khi a lo khi bantuk hei chim duhmi cu a aw le a bia kong ah pakhat cun cheukhat cu a ṭha ngaimi an va lo ko nain amah a rak phuahtu nih a nunnak taktak in a rak tonmi hna a rak tonmi le ton lomi khi a satu le a ngaitu nih hin kan thleidan khawhmi khi a lo. Nunnak taktak in a tong a tongmi minung nih an vun phuah tikah cun kan ngaih tikah khi kan thinlung chung rian a ṭuan nih kanmah nih kan vun sak duh ṭhanmi khi a lo i mah kha zawn ah khan atu hla pawl i hla ning ah hin zei bantuk in dah hla hin nan phuah ning cio a si timi te kha aw thawng cu a tlawmte na vun si tikah hlan na rak phuahnak ah zei khi dah a hram ah te na bunh bikmi hawikom nih an tuar an temtuarnak kong an an chimhmi maw na phuah asiloah nangmah te na tonmi maw na phuah zei bantuk dah na si timi cun pavan a si zongah hika kan pa a si zongah khan a sinak ah ka CCOC hna an phuah hlarem hna phuah ti si tikah khan ei Pathian thangṭhatnak Pathian thangṭhatnak hla a si zongah khan zeitindah hla hi hla phuahtu nih hin zeitindah hla nan phuah ning a si na lang lai cu. Ka hin kan pa Reverend Laram Hu nih vun kan chim hmasa bik seh law. Aw, hla phuah ahhin a biapimi cu a aw kha a nunnak chungah a bia a um cangmi kha kan phuah duh tikah cu bia he aa tlakmi aw kha kan kawlpiak. Cu si lo le a aw a ṭha tuk kan tiah kan timi kha kan ṭial i cu kan hla aw he aa tlakmi a bia kha kan kawlpiak. Cuti i a bia le a aw a vun i zonh tikah khan hi hla ṭha timi hi a chuak bik tiah keimah ka hmuh ning ahcun a si. Cun nihin ni tahchunhnak ah ramthar hla ti bantuk kan phuah tikah hin amah ramthar chung i kan va kal taktak tik le sining taktak kan va hmuh tikah khin kan phuahmi hla hi tampi khi mi thinlung chung khin rian a ṭuan. Cun kha bantuk i an temtuarnak vialte a kaltu hna i an temtuarnak vialte le an sining vialte kan vun hngalh taktak tikah khan kan hlephuahmi hi a nung tiah kan ti lai cu. I kei cu biapi bik ah hlaphuah tik i biapi bik ka timi cu kan hla hi vei mi a thleidang lomi, biaknak zong a thleidang lomi, miphun zong a thleidang lomi, sining zong a thleidang lomi, tluang tein hopoh nih ei khawhmi hla al bia hi a biapi tuk in ka chiahmi si. Ni ni kan Laitlang hla kan phuahmi tete ka zoh tikah hin ve biaknak lei hla kan phuah a si zong ah khan biaknak lei nih hin a tlawmpal tete khi mi hei seuh phun, mi hei chih pa phun, mi hei ziar pa phun ti bantuk bia khi a tam pah ti hin kei mu i cucu kei cu hla phuah hin cun a si awk salem lo ti khin ka hmuh ning a si. I cucu keimah nih ning ka ton ning cu si. Chim ding ahcun a tampi hnga nain vialte cu tlawmpal te vun langhter ka duhmi si. Kan lawm. Na vun chim ah khan kan thlam ah vun cang mi hla pawl an tam ngai. Kan nih cu ti hla pawl kha a vun tam ngai e na vun chim kha lawm. Cun u thawng kha vun kan chim ve la ti. Nang hna hi cu nungak nangmah holh in cun a te kui a te kui ruang hna i phuahmi cu an tampi kho men. I zei bantuk hla hi dah nangmah nih na phuahnak ah na khi hram na bunh bikmi pawl te? Si ka lawm. Sianghleiruun kan rak kai lio thongkha zakua 80 le kum nga hin hla pakhat ka rak phuah. E zeihmanh tuarnak ngei lo in mu. E ka sak te atu Reverend Dr. Ceu Lin Thang nih khan kha ka sak piak. E mah hla te cu ka theih bal mi si duhoi nih sak cang rua a ka ti cu. Mah kha zei ruang dah si ti cu mi hla aw kha kan rak khawi cam paoh kha ka hei bunh. Mi hla bia kha ka lak. I mah ti a ka ti tik cu ka ningzak i mah khan hla ka phuah kho ti lo, ka phuah ngam ti lo. E thongkha zakua 80 le kum riat rambuai Mizoram kan um lio khan tleicia Pu Hram Tlai dawr rak hak te ni kha Laitlang lei ah thlanga chung khual tlawng i mah ahcun ca ka hmuh. Mah ca ka hmuh mi nih ka den colh i tingtang um lo in mu a hla le bia hi amah te bak an ra colh. I mah kha cu atu ṭhangthar pawl zong nan hei theih deuh mi mu. Nang he dawtnak biaphai le nau bang pom ṭi lio caan kha ti a hla te he a bia te cun solfai ka cawng lo ka u le rak cawng mi pawl nih 1 2 3 4 5 6 7 8 ti khan an rak ti mi te kha ka rak bih ve tawn i mah ning te khan ka rak i ṭial mi ka si. I pakhat mah kha zun hla cu 15 hrawng va si hnga cu mu. Cun mi nih an ka phuahter mi um ve. Pakhat te si. Na min cu ka thim lai lo i. Laimi nih hin vai Kawl holh an rak ka chimmi mu. Kap khat lei dawtnak timi ṭaphet tat a chit hi kan rak hla hi kan nei bal lo i kan hawi le khi va uar sual hna usih law mah phuannak ding ah khin vai rak ka phuah piak ka ti. Zan khat chung bak kai ruat ve, kai siter. Ka hoi nu hei hei daw ning lo, hei uar ning lo, hei duh ning lo. Zeitin thla ka chim ngam hnga timi kha zan mang dawt ka ti. Vei. Ka hun i hlo hnu cun zan mang an rak si timi kha si. I ma cu zun thla lei kap ah cun ka si. Kei cu a aw le ka thlaphuah hram thok thok ahcun a aw le a vei hi a bia hi a ra colh amah he a tlak ning bakin kan mitthli cal tiang tiang kan i thlak i kan phuahmi cu si. Vei kha bantuk kha cu a nung deuh ti ka ruah atu kan pa chim bantuk khan i a hla a bia hmasa a hla hmasa ti khan cun a pahnih in a hmasa rami um ve. A bia ka duh tukmi ruang i a bia ka ṭial ka ṭial hnu i a aw ka bunmi cun a aw te ka hnakhaw a cam i a aw te ka ṭial hmasa i mah hnu i mah he aa tlak ding nan nih cun aa keih ding timi khi aa tlak ding te khan. Zolei azolei salo ma. Ti ati kai kei deuh ti chim awk nei lo. Va man urban salo va man hu kha biahal na pakhat na na chen ko lo ka rakhan ke asin tin si lo ka rakhan pakhat ka vun lot ne ka vun in hal than ti lai ka hin a ha nan phuah mi cio hi zei ruah zeitindah nan phuah ning a si timi te te a bia maw a hla maw a bia maw a aw maw asiloah te mi khe zei bantuk in dah hla nan phuah cio timi te kha ka vun hal mi si e ka vun in peh te lai. Oh si ka vun peh te lai e va man or sinak ka vun kal ta lai ani atu kan pa le ran la ram hu le hika o thawng an vun chim cang ko e biahalnak kha vun peh hau lo te ka ruah. Eh. Na biahalnak pakhat kha hla nan phuah tikah zei bantuk temtuarnak in dah nan phuah ti bantuk he ai lo rua dah tiah ka ruah. Si, hla he khi huammi a si ruang ah khin maw hei phuah sawsawh maw a si deuh a si lo ah nunnak tonmi tete in te mah pumpak hrimhrim nih tonmi tuarnak tete in a chuakmi maw tam khi zei zei khi dah a biapi bik hla na phuah dah a phuah dah an cun khatlei kap ah cun a thawng van chimmi te ah khan a fiang ngaimi cu thlaphuah he vun i thok kha zeipaoh hi vun i thok hi a har ngai i mu na rak i thoknak zong kha si kho ko men cun a tam bik hla phuah hla na phuahnak i a tam bik ah khan nangmah feeling zong a si kho men i asiloah feel chom te maw hawikom khi ca va relnak in maw khati hei ruah i hla phuah khi huammi va si ruangah hei phuah zong a si kho men mah zawn te kha si. Oh. Hla ka phuah hmasatnak bik cu ve ah nungak he i ṭhennak va neih taknak ruangah khan a si. Mah kha ka lung a leng tuk le a ngai ka ngai tuk hringhran le A thi ding sa e na ruahnak su Tlang ah khan ka kai. Hla kha phuah kha ka duh ṭung. A zeiti tuah awk kha ka hngal lo i ah Mizo hla i ka buaina ram thlaler ah hian timi hla te khi a aw kha ka thinlung a hung chuak le mah kha hla aw kha kai lak i lungchung tilet bang a tho ṭhan hoi lam bang herh cia nunnem ngaih cu timi kha ka phuah hmasa bikmi si le a aw kha Mizo hla aw si le cucu hla ka phuah hmasa bikmi si. A fawinak in cun tem innak tuar innak in a hung chuakmi kha a si. Le cu pin kha cu a von changtu ah teminnak ṭhiam si. Mithi ngaihnak, thizun ngaihnak kha a si i mah cucu keimah ka kawi a simi pa le a hawipa Falam Bible sianginn an kai lio i Lahva ti nih a fenh hna lio ah khan an ruak zong hmuh a si ti lomi he tiah ni tampi kan kawl hna i an thilri tete lawng kan charmi hna kan beidongh hnu kan tlun hnu ah khan mah kha sambang ṭhennak an chimmi hmanh a fak timi kha ka phuah le cu zong cu tuarnak teminnak ṭhiamṭhiam a si. Cun a pahnihnak ah a aw maw bia maw timi kha a si i kha bantuk zong kha a bia tuah ka timhmi le a aw kha ai tlak dingin ka kawl hna i cucu ah hika zawn hai cun hiti deuh i tuah a aw hi tuah hin a ṭha ti ka a bia he rup khan a tuahmi hna an si. Cun a dang pawl hi cu lenzai hei ti bantuk pawl hna khi cu tuarnak zong um theng lem lo. Zeicahtiah pi le pu pawl hi an rak i kulh le nu he pa he kutsih in an lam i a lai ah saki le khuang nih a hruai hna le nu le pa kha mi nutung zong mi patung zong kha hla kha an i leh ko hna le ya kha kha Kawl zong nih khin nu le pa hla i lehnak khi an neih ko ṭung Mirang zong nih an neih ko ṭung ti bantuk kha ka thinlung ah khin a hong chuak le khakha tuah ve a ṭha lai ti kha si le khata khan tuah i cucu ngai pupa nih hin lenzai an timi khi si nu le pa i lehnak hna pawl na khi la khakha cu tuarnak ai tel lem lo teminnak ai tel lem lo a ṭha hnga ti ruahmi kha a si. Cun a pathumnak ah hla hi bia timi le hla timi cu ai khat lo i bia cu a chim i chimmi si i hla cu a hloi i hloimi a si caah khan hi hla i hloinak zongah hin hlan lio i kan pi le kan pu le pawl nih an rak hmanmi an biafang le hla biafang pawl kha biatak tein khakha ka kawl hawl thiam kai zuam le khakha kha he i rup ding khan nihin sun caah hin chanthar caah hin zeitindah mah hi hlabia pawl hi hin chanthar ah hin kan kalpi khawh la timi kha ka ruah i ka phuahmi si. Cun a dang mi thi zun ngaihnak hla pawl hna hi cu Salai Ram Hu ti bantuk khan a fial in ka fial mi kha an si. Coffee coffee deuh ngawt in. Ka to cio meng kha. Eh kan lom. A si cun ka han puhu ban hu sin dak van kan lai e. Puhu a tero si. Atu mun hal mi cu zun hla a va si pek ve hla te a va si pek akhan hlaphuah mi hi zeibang hrawng dah hla nan phuah cio ti kha cu i thlainak ah si lo in khan nan phuah mi zat te kha van theih kan duh caah khan zapi sin zongah phung zat hrawng dah hla nan phuah ti kha van hal duh mi si. Khatnak. A line ṭha rua lo ee. Kan pu an. Kha a si ahcun puvan hi internet a tlamtling deuh rua lo. Thawng holh cun a simpi deuh lo i vun lan tak ko si lo. I a si ahcun ka hin puvan ka vun hal colh ko lai i na phuahmi hla lak ah hin Zei ruang dah na phuah ti khi cu na vun chim cang hna i nangmah nih mipi le kap si lo in te a nangmah nih na phuah lio hrimhrim zongah an sak hnu zongah nai uang bik mi hla te kha zei hla te hi cu hi hla te hi cu ka thih thlan thlak si ko seh tiah na lunghmuih bik mi phungkhat tein a bia zong kha hlacang chungah khan na duhnak bik zawn te kha tlangkhat te zong vun kan char piak ko law a bia te zong in vun kan chim pah law cun zei ruang te dah kha kha hla te kha na rak phuah i kha hla te i a tuan bia te a thawng te cun noh khan te mai te kha a hnu lei tuan bia te kha a ningcang te kha a tawi khennak te vun kan chim kho lo na lawm ko hnga. Ya pawan cu khati mu ka vun hal lo poah na rak chuak i nangmah hal tan poah ra tlau tin si. Ah ka hin pu ban hu hi a vun chuak than ka vun hal ta lo lai. Na fa tin ka pa man kha vun kan thei thiam lo. Ah pu ban Oh atu e kan vun hal mi cu. Hello. Oh, hla hi phung za hrawng na rak phuah timi pakhatnak. A ka aw vun thei kho maw? A kei hla si fung ko hra te khi. Okay. Hla tampi. Oh. A si ahcun hla na phuahnak ahin ta te nangmah pumpak feeling in ti le te nangmah pumpak temtuarnak na rak hmuh tonmi in maw tambik na phuah asiloah hawikom i forhfialnak in maw zeidang zeidang dah zeitin dah hla phuah na dah thok ning cun hla na phuah ning hla na phuahmi hin zei bantuk pawl dah a tam bik timi te kha vin kan chim kho lo na lawm ko hnga. Lan kha lo lan. E kha pu van kha man si ko selaw atu ka vun hal cia mi kha. E pu van hu hi cu hal cer tha lo. Van cu live nih lai nih a tlamtlinh lo. Atu ka vun hal mi kha na phuah mi chungah naa lunghmuih bik mi le Ka pava nangmah ka si law. Oh, oh, oh. Oh. Ala ka phuahmi chungah hin keimah nih kai lunghmuihmi cu nun ka ngamh timi hi si. Le cu zong cu mino hna umtuning ka zoh tikah hin zudin sei in an um ning te hna, duhpo in tlonlen ning te hna, cun a awk hna nih awk i a thih hna an thihmi te hna zoh tikah hin Hi hna pawl paohpaoh hi nun a ngamh lomi an si ti kha ka thinlung ah khin a hung chuak i ka ngamh ti lo hi vawleicung nun hi tiin an zai tawn khi ka ruah tikah lawmhnak ngei lo zuun ngaimi le lungdongmi an si. Cucaah cun ra law kan hmang ti la caan hi kan chan nih zeizawn lem hngalh a si ṭung lo. A ṭha bik kawp he kan zai thlaimai hna lai. Hnulei caan a liam cia kha ruat ṭhan ti hlah. A liam cia caan hna kha a ṭha ruat dih. Na hmai i a ummi kawp bel kha va tlolh ti hlah. Lunglawm in lam law zai hla he na caan ka thangṭhat ti kha keimah nih cun kai lunghmuih bikmi si. Le kan von sak tikah i hawikomhnak le fellowship le ti bantuk ah khan lamnak le veinak ah khan an hman le keimah zong kai lunghmui ngaingai. Asinain ka hei phuah chanmi te kha an kheng tawn lo i an thei tawn lo i kan mino hna nih khan ti belte khi ka thinlung ah khin a um ngai. Cucu keimah nih kai lunghmuihmi si le mi zapi tu lam nih hin cun an i lunghmuihmi cu a va um ve ko lai e ai dang. Keimah kai lunghmuihmi cu mah ka a si ko. Zeicahtiah keimah zong nih khan ka tlanval lio ah khan duh paoh i a rak tlong leng vemi kha ka si tikah mah kha thil hi biatak tein khurkhua tlangval hna le mino hna nih an ruat hna seh ti kha ka duhmi si kai lunghmuihnak si ko. Kan lawm. Cun u Thawng mun selaw na phuahmi lak atu biahalnak kha si ko na phuahmi lak ah na uar bikmi cun a zei ruang ah dah na rak phuah zeitin tein dah zeitik hrawng ah dah na phuahmi si ti zong kha na cinken khawh a si ahcun nang hi cu na vun rep rai na si e na cinken ko la dah te ka ruah. Ka duh bikmi cu ka hla phuahmi lakah nang he dawtnak biaphai le naubang pom ṭi deuh chan kha ti kha a si. 88 September thla ni 11 ti ka rak phuahmi si. E, zei ruang dah na phuah ti cun a herh ruang bak ka rak phuahmi si. Kei tuarnak a rak um lo ah khan cun a rak si kho lo. A bia atu hin ka rel ṭhan ah hin zeitindah mah hi a aw he aa tlak ning ka rak tuah kho hnga ti khi ka khuaruah lei tu har. Zei ruang ti cu kan tuar lio bak i kan rak phuahmi si caah khan tu ahcun midang sakmi ka hun ngaih ṭhan tikah aa dang deuh khin an sak i ka lunglennak ka tlau tawn. Ima kha mino zong nih kan theih ko lai dah ka ti. Ka dawthaw ka liam tak hin hlah timi kha mah te kha si. Ka lawm. Eh. Uh, asia cun ka pa ka hin ka pa nan sipa Reverend Laram Hu kha. Eh, pin ka vun chi an mui lang kho lo a tin da simi hi. Eh, keimah tu vun chia ko ning law si ahcun. Uh, nang hi hlei ah te zun hla na phuah ve maw na phuah maw timi pakhatnak ah pahnihnak ah zeidah zei hla kha dah na phuahmi lak ah hin ram hla a va si pek ah hin lungthin te a caam bikmi le ah hi te ka rak phuahmi hi cu timi cun zei bantuk ruang dah na rak phuah timi te kha a pakhatnak biahalnak cu zun hla na phuahmi um maw timi. Ah, ah, ah. Ah, zun hlei ma cu cu ka sak. Ale, eh, ngama. Nga nga nga. Kan thei ko, kan thei ko. Zun hla hi lo ti tluk si. Eh, nga tang te. Okay. Zun hla hi ka phua i ma cu lak ka chuahpi lai ka chuahpi ti lo i fangkhat te ka rak phuah bal cu Pathian thangṭhatnak hla le ramthar ramhla hi biapi deuh in ka phuahmi si. Himi pakhat cu Lal Bawi Jesuh Khrih ka ngei cang timi te kha a si. Lei cungah ngakṭah le sifak si ko hmanh ning law a poi lo Bawi Jesuh Khrih ka ngei cang. Lei cungah chuah cang. Hoi tluk i dawh lo hmanh ning law hoi tluk rum hlah Tlamtling Eh, hello, Apu Van. Cawng tuan in a za lo, pahnih tuan zong in a za lo, Khrihfabu hruaitu hna lawng a za lo, kan tuan a herh timi. Eh. Hello. Oh, atu kan pa le ka vun hal min ha kan ule ka vun hal min ha ka vun khom kho ko te ruah. Ah. Vai ro. Ah, okay kan kan lom. Asia cu atu cu ah pu van van hu sina mun selo na phuah mi lak ah khan rel ha te kha dah na lung an tong bik nangmah nih na lung hmi bik mi le cun zei ruang ah dah na rak phuah mi te si ti mi te kha. Okay, ka hla phuah hi te. Khi zun hla hi ka phuah lem lo. I thil sining deuh hi phuah ka rak i zuam. Cu zun hla phuah awk tlak zong in ka chan chung hin a um lem lo. I ve atu ahcun kan fale hin an sat ti lo, a theih zong an thei ti lo dah ka ti. I keimah i ka rak uar ngaimi cu keimah i ka lungtimi te cu a chan a chantu mawhchiatu ti si. Kan thei ko. A chantu mawhchiatu ti si. Kanmah chan ahcun bell bottom high heel rak si, samsau rak si bak kha nu le pa mit ah khan a rak rem lo tuk i mah he kanmah cu kan mawhchiat hlah u. A chan cu hi mawhchiat ko timi sa he keimah nih cun ka rak i lunghmui ngai. Nain atu ahcun kan fale pawl nih a theih zong an thei ti lo i amah le chan ah hin rak lar ve kan ti lai cu. Okay. Tuan ka ti bantuk khan ka ti hla tampi a phuahmi ka si lo tik khan. Ah, asi ahcun khatlei kap ah a hla hi kong khan a vun i peh tlai tuk lo, a vun i pehtonh tuk lo nain kan Laimi nih kan buai ngai mi atu kum zabu 21 a vun dongh le te thonghnih le thonghnih kum thonghnih le kum thongkhat zakua sungkua in atu rak kar lai ah hin a vun saruat tiah ka ruah. Thongkhat zakua sungkua kum thonghnih hrawnghrang in a vun i thawk i atu atu zong ah hin a vun si pah. Tahchunhnak ah khi gospel singer hei ti phun zun hla sami le Pathian hla sami Pathian thangṭhatnak hla sami ti bantuk kha ṭhencheunak te a vun tampi tikah hin khatlei kap ah zun hla hi hmasa bik te ah hika hin kan pa Reverend Laram Hu cu pastor zong a vun si tikah khan Reverend zong a si i kan chiah lai i a donghnak lei kap deuh ah khan kan vun hal te lai i te i minung zun hla hi zun hla sak hi dah nan hmuh ning a si Pathian thangṭhatnak hla sak Pathian thangṭhatnak hla zong khatlei ah sak khatlei ah zun hla zong sak ti hoina an cun hlasa pakhat nih zong hla va sak ko khuasat zong hla va sak ko khatlei ah zun hla zong sak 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 thiam ti bantuk khi a uar lo ngai mi tampi an um Khi na ki ahcun kik lawlaw na rum ahcun lum lawlaw ti hna zong kha an tahchunh tawn. I khi kong ah khan na na hmuh ning si cun zun hlasak hi a sual ko maw timi kha Ka hin uthawng ka vun hal bik lai. Uthawng in ne vun ka let hmasa bik seh law. A ka lawm ngakchia bik ka si nain mah le ruah ning cio kha chim ding va si ko ca khan. Hi hi bantuk hi ka hmuh tawnmi hna chim tawnmi hi tam deuh cu khatalei ah thla zong rak phuah bal lo lem lomi zong kan rak si ngai. Cun a rak phuah komi love song rak sa i a hnu i love song sak cu sual si ti bantuk i Pathian thangṭhatnak hla lawng ka sa cang lai timi zong kan um ve. Sinain kei ka ruah ning ahcun dawtnak hla si ko i vei Pathian hla kan ti Pathian hla si lo Pathian thangṭhatnak hla ka ti lengmang mi kha si. Pathian kan vei ahcun Pathian thangṭhatnak hla kan phuah ahcun ka chim tawnmi cu a kan dawtnak lawngte kan phuah kan thangṭhat. I zun hla kan ti cu an zun kan ngaihnak a kan dawt ti lonak lawngte kha si ve hoi. I a phun nih kei cu Pathian hla kan sak zongah Pathian thangṭhatnak hla kan sak zongah kan ruat tak i kan sak ah kan cun thil ṭha si ka ti. Cun zun hla zong cu kan ngeihmi hna kan dawt cukmak mi hna he kan i co lo tikah kan anmah kan ngeihnak hla kha dawtnak in kan phuahmi si ko i kei cu a huammi nih sak ding si ko a sa duh lomi nih sak lo ding si ko mi hlasak mi tu a sual sual lo va ti khi cu kei cu ka thinlung a um lo e zun hla ka sak ah khan cun kei cu ka lungleng ṭhan ṭhiamṭhiam cun Pathian thangṭhatnak hla kan sak le kan i lawm thazaang kan kan ngei ti khan kei cu ka ruahmi si. Mi hla Pathian hla sa Pathian thangṭhatnak hla sa zun hla sa ti hohmanh kei ka soi lem hna lo. Anmah duh ning te khan sa ve ko hna seh kei ti ko. Ka ceih lo ka ti cu. Pu Van nang mun si law. Ah. Pathian thangṭhatnak hla si zongah Zun ngaihnak hla si zongah kei a min ka sak ning ahcun i tlaihchannak, i dawtnak hla kha an si ko hna i Pathian thangṭhatnak hla kan sak tik zongah amah i a kan tlaihchannak, amah nih a kan dawtnak, kanmah zong nih dawt awk a herh zia dawt ve a herh zia tlaihchan a herh zia cun a nungmi zun ngaihnak zong cu kan ngaihnak hna le annih zong nih an rak kan dawt ve nak hla kha a si ko i a zeihmanh khi ai dang in ka thei lo dawtnak hla veve khan si ko le hla satu lebang nih hin cun Pathian thangṭhatnak hla zong thiam ding, ram hla zong thiam ding, zun ngaih hla zong thiam ding, Kawl hla zong thiam ding, Mizo hla zong thiam ding, Mirang hla zong thiam ding ah ka ruah ko. A sualnak ka thei lo. Ka lawm. Na lawm a si ahcun hika ah Pu Van Hu zun hla le Pathian thangṭhatnak hla ai thleidan ngai in ṭhancheu ngai in chimmi kong ah hin na hmuh ve ning. Mah le hmuh ning cio ti. Hi ke ka hmuh ning ahcun a titu hna lungthin kha biapi ti ka ruat. A satu hna kha khi i mawhchiat awk zong khi a um tiin ka hmu lo. Khi zun hlasak cu a ṭha lo timi hi a bik cun zumhnak le Pathian zumhnak le kong he an tah chun rua ting ka ruat makhai a cuan thlai rua ting ka ruat ma cha cun hihi cu a timi nih an ti ve ko lai a sami nih sak ve ding si ko kei cu hla cu sak ding a phuahmi a si bantukin hla cu mah le lunghoih cio in Pathian hla Pathian thangṭhatnak hla a sa sak caan a um lai. Cun zun hla sak caan zong um lai. Mah cun kei cu a sual in ka hmu lo mah hi. Na lawm. Asicun ka hin Reverend Laram Hu kan pa ka pa nan si pa. Cun ram hla zong cu a vun si hoi i. Tin dah Ram hla zong cu um zun hla zong cu um. Si si. Mai kong he hla he pehtlai hin Laimi pawl nih hin zeidah lam a ngeih timi hi hla timi phu cia le a san cia le kan holh duh a nungmi cun a ngeitu cia le cun kan holh tuk le kan holh iang ngei bia kha thla hin um dih. Mah tikah cun Pathian hla lawng zong hin a zat lo i cun hla zong ahin kha bantuk i kan Lai Lai bia kan Lai hla tiang a ngeimi bia tampi um ti hin mai hla he tu cu hla nih hin zeitluk in dah kan holh dirkamh, zeitluk in dah kan miphun zong a dir, zeitluk in dah khi miphun kha a kan cawisangtu hrimhrim a si ti kha ka hmuh ve tikah hin kei cu zun hla ee cun Pathian thangṭhatnak hla ee ti i au awk ah hin cun hla timi hin zeitluk in dah miphunpi zeitluk in dah mibupi chungah vawlei cung pumpuluk mibupi chungah hin miphunpi chungah kip ah hin tlai zeitluk in Ah, kan rum. Tuan cu kan internet lai zong a vun tlamtling lo ngai. Cun donghnak donghnak bik lei kap a vun kal usih law. A si ahcun atu ahhin tampi nih an timi cu chanthar chanthar hlephuah le chanhlun hlephuah an ti hnga ma. Atu kan u le kan pa le te nanmah nih nan rak kawl hla le hla hi zapi mino nih a sa duh ti lomi zong tampi an um ve. Ve bantuk in khatlei kap ah ah Lai hla ka ko ahhin cun kan u le kan pa nih phuahmi hi an bia zong a si an aw si a tluang sakong ṭha cun a biapi bik tein cun a bia ah khan kan pa le phuahmi hi hla an si deuh ko. Tuchan le phuah hi cu ke ruah bantuk si a timi zong kha an um. Tu zawn ah cun zeitindah na hmuh ning si timi ti kha chanthar deuh le chanhlun deuh na phuah phuah ko ah khan siseh law hika hin Pathian thangṭhatnak lei hla a si zong ah cun hla a si zong ah khan kan pa Reverend Ram Hu nih vun kan rat masa law cu bantuk aa dannak cu tah atu kan pa nih tu an chimmi mission kong kan phuah a si ahcun mission hmun ah kan kal i kan hmuh tonmi ning in kan phuah tikah tampi hmual a ngai tiah na vun timi bantuk in khan kha bantuk ruang ah maw si hmuhtonnak hmuhtonnak tak in phuahmi nak si ruang ah maw an ṭhat deuh i tuchan hla hi hmuhtonnak si loin huam menmen in phuahmi an si ruang ah maw an puan lau deuh zei bantuk dah ruang ah dah hla hi a dannak a thawtnam a si timi kha vun kan chim kho law na lung ko hnga. Mah hi kong hi oh mah hi kong hi cu ke music lei hla lei thiamnak lei i a chan in a hlan lio i kan rak dawi khawh lomi thil kha atu chan ahcun keyboard in siseh guitar in siseh a tumtumnak lei in a hlan ah khuang paran te lawng kan tummi kha atu cu a phunphun in tumthiamnak lei in kan vun dawi khawh ve cang tikah khan kan laphuahmi hi a vun i dan awk hrimhrim hi tiah ka ruat. A hlan ah khan cun guitar te he khan caring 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 tiah hmanh khi i mawhchiat awk lo tiah ka ruat. Hi hlan hlan lio kan pale pawl nih an a tluang sawhsawh sihmanhsehlaw a bia cu khi tampi thil tampi ka ruah i kan holh le kan nunphung zong tampi a dirkamh tiin ka ruat. Cun kan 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 Lai Thla zun thla nih hin zeitluk in dah Lai miphun kan sinak kha a langhter ve i ti ka hmuhmi cu si ka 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 rak lung dihlak kan pek hnu cun thinhnemtu dawt dang cu lo ti te hna cu a rak mak tuk cu. Thinlung pakhat ngeimi kan pek hnu khan cun thinhnemtu dawt dang ka kawl ti le lo ti lungput kha a khen tuk ka ruah i cucaah cun hlan lio kan pale pawl nih an hla pawl hla phuahmi hi a sawhsawh te kan lungput ma cu kan bia kan hawl kha ro la ra in kan chiah piak kan piak tiah ka ruat. Cun atu chan nih phuahtu pawl zong nih tiin star phunphun a khi phunphun in an rak kan phuah piak mi zong hi hi a puan lau tiin ti awk si lo. Hi hnu khi kan fale pawl chan ahcun atu bantuk mi pawl hi a rak ṭha tuk tiah an ti caan zong hi a phan kho ko. Cucaah cun chan he tiin kan kalmi chungah hla kan phuahmi hi kan pale pawl chan tuk hla phuah tete kha an kan tuahpiak tikah hin kei cu i soi awk um lo. A kan phuahpiaktu nih a kan phuahpiak khawhmi kha upat awk pek a tlakmi pawl cu upat awk hmanh hi kan pek lehlam awk si ko hna ti lei khin kei cu ka hmuh ning a si. Rum. A si ahcun Pavan sa Pavan van or. Saphuah hi phun hnih an um i hla he kan chim cang bantukin bia a si lo caah hla muisam a lo deuh in hla hla aw deuh in hla bia deuh in kalpi khawh ahcun ṭha hla lo hnga. Cheukhat nih kan fanau le chanthar hna nih an phuahmi cu bia khi si i mah kha aw an bunh le hla cu si ve ko ee. Asinain mi thinlung taktak ah khin khikhi hmunram a nei lem lo tiah ka ruah. Cucaah cun hla bia hi hla he ai lo dingmi hlabia phun deuh hi hman ahcun a ṭha. Cucun hlabia kan ti tikah biathuk holh thuk rumro khi kan ti duhnak si lo. Nihin chun chanthar hla zongah hin bia sawsawh biatluang te si ṭung i sullam a nei ngaimi hla an um ko. Le kha bantuk kha ruahthiam khi a hau i tahchunhnak ah rap hla tiah an ti i mah hi rap hla zong hi kei ka sawi lo a ṭha ko. Asinain a bia an bunhmi te hna cu mi cheukhat i a bia an bunhmi cu ngaih awk hmanh khi a ṭha lomi, ngaih nuam lomi biafang pawl hna an hman tikah khin khikhi cu hla zong a si deuh lo in ka ruahmi si. Le cucaah cun hla hi cu hlabia deuh hi cu ai dang ko. Atu kan nau le pawl kan fale pawl nih an phuahmi hla cu hla cu si ko ee. A aw cu ṭha takin an tuah ko. Music zong a phunphun in an tuah ko nain a bia pawl hi hlabia an lo an lo hna lo. Na kal lio na hnung lei in kan hmuh hei ti bantuk hna cu sullam khi a nei lem lo ti khin ka ruah. Zanlei ni a hong ni a hong liam thluahmah ai ti bantuk te hna. Riangmang kan hmanmi te hna le ruangmang kan hmanmi zong hi ai lo deuh lo. Cucu an thei lem lo le khakha zeiti paoh khan an phuah ko i a ṭha ngai ve ko. Cun Pathian hla ah hin Pathian thangṭhatnak hla hin lei ah a aw tuah tikah hin ka rem deuh lomi cu atu chanthar music he ai tlak dingin lamnak he rumro he ai tlak dingmi lei ah a khawt khi an tuah le khakha keyboard zong an van tum tikah tingtang zong van tum tikah khakha biakinn chung te hna i Pathian van thangṭhatnak ding caah khin a khattelei kap tuk lawmmam deuh khi an kalpi le a hlim le a lam le vei rumro khi tha pemi le a forhhaihmi khi a puahtu zong khi an lo. Cucaah cun hi zong khi Pathian thangṭhatnak hla cu a phun te hi van i dang deuh selaw ti khi keimah saduhthah ning le ka kalpi ning cu a si. Le atu nai khan na van kalmi ah khan Pathian hla lei kha ka van chim lo le Pathian thangṭhatnak hla ka phuahmi ah cun kumza Jubilee lio ah phuahmi ah Vanbawi thisen Khothlavan le raithawinak Vanbawi thisen nih a tei timi ka tuahmi khi Pathian thangṭhatnak hla cun kai lunghmuih bak mi a si keimah lunghmuih in cun. Le khakha mi cheukhat nih cun Carson min ai tel lo, Laura min ai tel lo ti te hna kha a si tikah mah khi hla khin a dihlak ah khin ai tel taktak lo le sihmanhsehlaw keimah kan nunnak ah kan pu kan pa hna nih thing le lung an rak biak le sa le ral an rak i en i an rak i do i kha lio thil vialte thawngṭha bia a vong luh tikah kha thil vialte a von teinak kha a biapi in ka chiahmi si le cun Carson le Laura zong cu an biapi lo ka tinak si lo e anmah nak khan a von fialtu hna Pathian tu kha a biapi deuh khin ka chiah le cucu kha bantuk deuh khi kei ka kalpi duh ning deuh cu a si le biathuk rumro kan tinak si lo biapuan par te zong in sullam nei te khin phuah khawh khi i zuam hna selaw cucu a ṭha hnga ti khi ka ruah ning si. Ni lawm. Eh, Pu Van, chanthar le chanhlun hla kan i dannak kong tete le zei ruang ah dah a zei bantuk khi dah kan duh khi a music ruang ah maw asiloah a um ruang ah maw a chan nih maw a ngaih ko timi tete atu ka van halmi kha an van lehmi chung khan na van theih cang ko i kha chung te kha van kan let ve law. Van keimah ma? Oh, nangmah. Ah, si pu ning adang cio i ti. Kei cu ka pom ngai ma hi. Atu kan fale pawl hlan phuahmi hi. Ziate cun a luan ciomi kum 20 kum 30 kan lai hla hi zakhat ah 99 te ko ning lo te. Zun hla lawng te si. Zun hla hmanh ah pa nih la holh ka thiam lo a a sung kan khan nak hla lawng te si. Mah le lawng kha zun hla kan rak ngeih ti ko si lo ka palh lem lai lo dah ka ti. Hi atu kan fale nih hla phun phun na phuah tik hin kei ka lungthin hin cun a zungzal in a tuanpi kum tampi ka rak ruahmi cu bia kan i ruahmi hi Atu i bia kan i ruahmi biafang hi hla ah ser kho hna seh law ti khi ka rak duh. A ruang cu kan holh ca zong a si. Cun kan hla zong a tling lai. Kan hla zong a tling. Kan nih cu hlan hla kan ngeihmi cu zun hla kan ngei, Pathian hla kan ngei, mithi hla tlawmpal te kan ngei, ram hla tlawmpal te kan ngei. Atu ahcun kan fale hi phun kan hlapuar a hlan hlapuar pok kan ngei lo cu mu. Atu ahcun hlapuar pok zong kan ngei hna kei cu kai kan lung hi ngai te kan hla a tling ka ti phun phun kan hla hin kan nihin ni kan sining zong an langhter khawh. Mah ca cun kei cu mah hihi ka lunghmi ngai te. Na lawm. Cucu uthawng ah man kan lai i. Si, vei. Atu i kan ko le pawl an chimmi kha khat pa di ko e. Mi cu ka nei lo. Atu chanthar hla timi cu a chan zulh i an dawimi si. An dawi thiam ngai. Cun a aw le a ringawn lei zong an thiam tuk cang. I mah he aa tlak ding khan midang he an rak ti tawn ning in bia khan bunh ve. Cun Uvan Van Or chimmi kha khatlei ah an bia le an bia hmanmi hi ngai awk ṭha lomi kha rap hla i a lar hmasami Eminem ti bantuk pawl nak kha mi ṭhatlonak tam deuhmi kha lo a si zong si ko i tu kan nau le pawl hi ti ku ning lo a chan an dawi ve a ring on le a bia kal ning kha cu chan an dawi natin hlan lio thla hlun timi a bia kha cu kei cu an thlau tak ko i hlan lio ahcun thlarau ti zong bia ahcun rau thla hi si ko va pual ti zong pual va ti si ko cu thla bia ahcun atun chim bantuk kan thla bia ca dang deuh ko tun thla le kan va kal hnga ram hla le hna atu kan hla phuah tu thar pawl nih hin hlan lio biathuk bak kha atu chanthar hla hin bia kha hun bunh kho hna sila a ṭha chinchin hnga. I a chan a chan ning in a kal ve mi si tikah khin an ṭha ngai. A bia tu he khin a bia tu kha ka chim duhmi cu hlan lio hla bia thuk thuk hlan lio hla bia thuk hla bia thlum hla bia al ti rak si ko cu mu. Hi ma khan i fonh kal ṭi kho hna seh law mah cun a ṭha chinchin lai ti kha kei ka ka lawm. Na lawm. Ah, tuan hi kanmah Chinland Post lei tlamtlin lo zong si kho men kan internet lai le inte zong kha a vun i ciang kuang tuk lo i hu van hu hna kha rawh ning tuk zong in biahalnak ah hawi sin zong ah kan vun i khom kho dah lo i a kan zohtu le a kan ngaitu zong nih khan vun kan theithiam law kanmah nih khin kan rak duh ning ah khan cun tingtang zong kha hun pah usih hna zong kha a cang khat maw cang hnih thawng cu hei sa pah usih ti zong kha kan rak duh. Va pual cu hla sa ko lai kha. I kan ruah ning tuk in kan tlamtling kho lo. Hika ah a thawng nih a vun thuhmi nang he dawtnak biaphai le timi hna kha vun sau si na cun kan pa Reverend Ram Hu nih a phuahmi kan rampi ṭhanchonak ah pakhat ruan lawng in a za lo timi hna kha cu kan ruah tawnmi cu kan ram nih hin anthems timi te national song miphun hla hi atu tiang ah a ngei lomi hi Laimi kan si. TNF nih an sakmi te khi khatlei ahcun an ngaih ve ko i zeimawzat cu khi thimhun ling tiang in khin hla an si ve ko nain kan hei theih hna i kan u kan u le kan pa le cheukhat nih an vun phuahmi khi anmah zong hla sasai an si ve lo bu in an rak khi ngaih herh ruangah an rak phuahmi le an rak tonmi thil chung in an rak phuahmi si tikah zeimawzat khi national anthems tiang in vun hman awk tak hna hi Laimi tu tiang kan ngei lo. Caah cun tuzaan i bia kan ruahmi hna nanmah lawng si loin a dangdang a rak kan ngaitu kan si zongah Laimi kan u le kan pa le sinung ah Pathian nih thlua kan chuah piak seh law kan miphun caah Zikhai hna khi thum lio ah khan ka rak um i thum chung an miphun kong hla Kawl nih zalo nih hoi cun Pian kan ti le te ko holh in cun mah nih khan an rak ben mi maw an rak onh lomi hna hla khat um. Cu sak ahhin Cumpa tlangval tho hawi le bang nih cun namte i lak i tiktak tiah thawh i ral thawh tak ten khin khi mah hla kha rak um. Ti bantuk khi miphun cheukhat in hla an ngaih hna. Israel civil thawng nih chim tawnmi cu miphun a kan thangthok tu hla tampi kan herh timi kha chim tawnmi si. I kan hei ti tuan i hla hi bantuk in hla lei ah kan kan u le simi kan pa le simi pawl bia kan ruah duh hna a ruang cu hla le bia timi pawl hi nunphung le sining cun kan biaknak Laimi bang caah cun Khrihfa kan sinak cun kan miphun hla kan sining i hngalhnak le kan kan tuanbia kong ah khan thukpi in hram a sihmi si i a biapimi si kan thlau ding a herh ti kha kan ruah caah khan kan vun tuahmi si i atu cu a voikhatnak si caah khan nan lungkhan zong in bia kan hal lo kho men hna rak kan ruat thiam u tiah kan duh hna cun a hnu deuh ah khan biakinn ṭhan thum ah an khan kan vun kal hna lai i bia zong i ruah khawh ṭhan zong kha Pathian nih caan kan pe selaw caan kan ser ṭhan te hna lai ti zong kha a donghnak ah vun chim ta ka duh. I tha rak kan petu mizapi nan dihlak cungah kan i lawm. Cun caan pek in hika ah hin a bia kan ruahtu kan u le kan pa le vialte U Thawng Chan Thawng Ling cun hika ah hin Pu B.H. Van Or Pu Hu Van Hu, nan Reverend Laram Hu, nan zapi te cungah upatnak kan pek hna. Nan cung kan i lawm. Hmailei zongah Pathian nih nan khuasak in pe hna seh law, a herh ning bantuk in thlaphuah a si, si zongah cun thinlung le kap in a herh mi tete rawhnak le kap zong in si ah miphun caah saupi kan ram piak law, rian kan ṭuan piak rih ko u ti zong kha hika in hin nawl le upatnak pek kan in duh hna. Hi ar kan ngaitu vialte nan cungah kan i lawm. Tuzaan kan biaruahnak cu hi vial hin si lai i a hnu ah pehtlai khawh kan i zuam te lai. Cun thangzaan hi Europe lei ah zeitindah a donghnak te ah khan si biachimnak kha um ṭhan te lai. Keimah ka chim ṭhan te ah khan sorry ka vun tet ta lai i hika lei kap in nanmah nih sinah biachim nan duhmi tete kha tlawmpal te cio ka in hin kan vun thawk ai i kan pa Reverend Lairam Hu nih Tuzaan kan biaruahnak kong he pehtlai in kan i hal lomi te si zongah khan siherh biaruah chim na duhmi mipi sin ah kan ngaitu sin ah le mino pawl sin ah hla lei letmi sin zongah si ah hlasatu sin si zongah khan vun tet na siherh mi te vun chimnak caan siseh law kan pa cu cu kan vun tet ta lai. Oh. Nihin ni kan kan Chin miphun chungah biaknak lei ah siseh cun kan miphun ca siseh kan holh lei ah siseh kan ram ca siseh kan hei cuanh tikah hin hla lei ah hin Pathian nih hin thluachuahnak tampi a kan pek ko ti hi ka hmuh tikah hin Pathian ngai a pakhatnak ah hi nu zong ah hin Pathian thawng in kan fale kan nau le pawl zunhla a si ah Pathian thangṭhatnak hla a si ah atu zan i kan pa tete pawl an but mi tete zong kha kan zuampiak chinchin rih u law Pathian dawtnak thawngin hlasak he pa he tampi zong kan i i hlaphuah thiam zong tampi nan um cang i kei hoi hna hi rilcat te bantukin Pu Biak nih a phuah ti lo hnu a phuah cuahmah lio khan can tikah atu atu ah hin Lo pa man van hu. Nangmah. Keimah caan a phan dih lo le. Keimah ma. Na vei kun ning. Ka aw a thang ma. Thang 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 ko. Ai na thei ko de. Aw a tawi te de. Kan fale pawl kan fale pawl cah ka duhmi hna cu atu ah kan vun chim lengmang mi si atu kan hla thar pawl hi hlan lio zing hla he cun a vun i phun dang ngai a chan hoih in an tuah ka ti lai cu. I ka phanmi pakhat cu hlan lio kan zun hla taktak bantuk kha a lo sual lai ti ka phang ngai te. Mah cun kan fale nau le sin zongah biacah ka duhmi hna cu hlan lio bantuk zun hla taktak bantuk tete zong kha kan phuahpiak kho hna seh law i zuam hna seh law ti ka saduhthah a si. Cun atu ah The Chinland Post nih hi bantuk thil nan tuah tikah hin nan cungah tampi ka lawm. Hihi kan kan hla kan holh thangcho seh cun kan hla a sullam i thei hna seh ti zapi nih thei thei ko hna seh ti ruahchannak in nan tuahmi si rua ti ka ruat. Mah cun nan cung zong ah tampi lawmnak ka ngei. Ka lawm. Na lawm tuk ve. A si ahcun Van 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 Orvin selaw. Hla a phuah lei zong a sak lei zong a tum lei zong ah kan ṭhangcho ngai kanmah ṭhancho in kan ṭhangcho ngai ko e. Laimi Kawlram pumpuluk hmanh ah idol hmanh ah a cotu le a hmutu tiang kha kan si. A tum lei zong ah hin Laimi thiamthiam an um ko. A phuahtu zong hi tampi an um cang. A ṭha. Ka hnak a ka do ngaimi pakhat cu miphun hla hi kan nei ko, an phuah liangluang ko i tampi ko i zeicahdah mah hihi hi vialte lakah hin kan hril kan hril i pakhat te hi kan thim i kan hman lo, kan hman khawh lo. A phuahtu an tampi ko le an phuah cang ciami chung khin zeitindah kan thim khawh lo ning si le kan neih khawh lo ning si timi khi ka ruat zungzal. E mithi Pu Biak Zi Biak Nawl zong kha ka rak ti le ziah ka phuah ko hen cu Khrihfa hla cauk chungah a um ko khi ta tiah a ti le a um komi cu nan kan hmanpi ṭung lo. Ziah kan hmanpi u la hei cucun ram le miphun hla ahcun a kal la cu. Zeitindah kan hman hnga a ti le a hmannak cu a fawite ko. Khrihfabu kip ah hruaitu kha auh i chimh ding. Cu hna nih cun anmah le an Khrihfabu cio ah khuai ah kha chimh ding. Cun church school, Sunday school sama te kha chimh ding. Cu nih cun an cawnpiakmi ngakchia kha chimh ding. Cu hnu ah cun biakinn ah kan hruai hna selaw hruaitu nih sak ding. Cu hnu ah cun kan thiam tik ah khan cun zeitik paoh ah sak khawh a si hnga i cucun Chin miphun ni zongah dihlak tein upa ngakchia thlu loin tarno thlu loin thiam dih ding sak khawh dih ding kan sakpi hna seh. Cun tho te hna hlukhla te hna zongah kan sakpi hna seh. Cucu a si. TV le video zongah mah kha kha ram hla pakhat te kha a hmasa bik ah chuah ding sak ding kan neih khawh lomi kan thim khawh lomi hi a hnak ah ka do pengmi a si. Cucu a poi ngaimi a si tiah ka ruahmi si. Le me ah Mizoram hna khi kan naih bik ah chim ko selaw a ruh zong a rop diam cangmi Pu Ro Ku Nga nih a phuahmi Kan Zotlang ram nuam hi chawl pial run i iang e timi khi an hman ko le a cang zong khi a saupi ko nain kha atu ah khin a thiam lomi ho hmanh an um lo, a thiam dih. Lai kha kha ram hla mah kha kha an hman ko le cu. Cuti bantuk cun i hmang kho ve selaw hman awk kan neih lomi hi kan thim khawh lomi hi zei bantuk ruangah dah si hnga timi hi ka ruah ngaimi si. Kai lawm. Na lawm. Cun U Thawng nangmah caan si. Si ka lawm. Atu i ka u le an chim vialte kha ka hrawm dih. Ka thinlung zong ummi si. Sinain a dang te pakhat keimah i ka tonmi midang zong nih an ton cio lai ti ka ruahmi cu hlasatu nih hla an sak tikah hin anmah phuahmi si lo ahcun an sak tikah a phuahtu nih a phuah ning tein sa kho hna seh law ṭha ngai ka ti. Cun a phuahtu kha thi ciami zong si kho. Anmah he aa naih bikmi a thiam dikmi, bikmi sinah khan va kal i va hal i sakpiak ding khi si. Zeticun atu ahcun ramdang hon ahcun an nawn lo i an hlan sakpiak hna ahcun cawi le liam hna he an um tawn khi mu nan theih ko lai. Atu ah kannih cu kan duh paoh in hla kan sak tikah a phuahtu nih zei ruang dah phuah zeitin dah phuah timi zong tuak lem lo a nung ma a thi ma ti zong tuak lem lo cun a siang ma siang lo ti zong tuak lem lo i hla sami kan um pah. Hi keimah ka tonmi hei chim ko ning law rak ka ngaithiam law rak ka theih piak rak hngalh piak thiam law ka hla lungleng taktak i ka rak phuahmi an sak ṭhan ka ka theih i ka fale nih ka pa na hla phuahmi he aa lo tuk in ka ti ka ngaih i lunglen cu chim hlah u khi ka lung phundang pin um. Nang he dawtnak biaphai le nau bang pom ṭi lio caan kha ti kha ka lung a len ter ngaimi si. Nau bang pom ṭi lio caan kha ti khin a kal. Cun a bia vai a hla aw he ka dawt aw ka liam tak hin hlah mu ti kha ka dawt aw ka liam tak hin hlah ti khan ti ṭhan. I a phuahtu ka nung rih ko ka bantuk tinak kan ngaih ṭhan ti kan nuam lo. Cucaah cun hla satu nih hla kan sak tikah kanmah phuahmi si lo ahcun a phuahtu kha upat te amah nawl in a kan sin ma ho nih kan i sin dih ko lai dah ti ka ruah. I zeitin na rak phuah ning si cun na kan sin ma cun a aw te ṭha tein rak kan chim a bia zong kan thlau lo nak hnga ti kha hal kho hna usih law an nun ko rih ahcun makha hlasatu sinah vai ka duhmi hna si cun ka phuahtu zong nih a satu nih ka phuah ning tein a ka sak ka lam a ti kha ṭha tein kan zohpi khawh ahcun ka lung ngai. Na lawm. Caan pek in bia kan ruahtu kan u le kan pa le vialte nan cungah kan lawm. Bawipa nih nung ka saunak in pe hna seh law. Hmailei ah ram le miphun ca zongah pahrang cio hmang in Bawipa nih thil ti khawhnak an pe rih ko hna seh ti kha a donghnak in chim kan duh. Cun Thangzan hi Europe lei ah, US lei ah, Australia lei ah, Malaysia ah, Delhi ah zeitindah cun Laitlang ah zeitindah atu lio kan tonmi COVID-19 zawtnak kong he pehtlai in an cozah nih ṭuanvo an lak hna ning cio. Cun amah kanmah Laimi community te Lai zatlang bu huap in an umnak ram cio ah zeitindah an rak tlangtlak hna ning le an dirkamh ning a si ti zong kha a biaruahnak kan rak ngei te lai. Atu bantuk caan zan suimilam 7 pet takka hrawng ah thawk khawh kan zuam te lai i cu zong ah cun Chinland Post thalar Laimi phun dirkamhtu vialte ka hmun in kan leng ṭhan te u tiah sawm kan duh hna. Zan nan zapi te mangṭha u tiah chim bu in ka bia kan donghter. Tampi kan i lawm.